Jan Stępień. Wiersze wybrane z tomiku pod tytułem Spóźnione lato. Czyta Bogdan Dmowski. Ludzie. Ludzie słuchają, lecz nie słyszą. Łatwiej rozmawiać ze zwierzętami. Ich myśli przenikają nas jak górskie powietrze. Liść. Chory liść spada z drzewa. Człowiek nie słyszy bólu umierającego liścia. Syci oczy słońcem spóźnionego lata. A pod jego stopami tysiące liści. Cisza. Chwile opadają jak liście, strącone wiatrem z sędziwej brzozy. Antyczne lustro w salonie przypomina o przemijaniu. Tchnienie. Ludzie boją się ciszy, dlatego krzyczą na wszystkich i na wszystko. Jeszcze nie wiedzą, że cisza jest tchnieniem Stwórcy. Iskra. Rzeczy, kamienie, rośliny, zwierzęta i niektórzy ludzie mają w sobie wieczną iskrę. Nieliczni ją widzą. Milczenie. Milczenie to pokarm mima. On wie, że słowa prowadzą do mrocznych zaułków naszych pragnień i zmysłów. Pytania. Dlaczego ptak pożera robaka? Dlaczego kot pożera ptaka? Dlaczego człowiek zabija człowieka? Dlaczego Bóg daje i odbiera życie? Dlaczego nie ma odpowiedzi? Niby do Rymu. Nie lubię słodkiej czekolady, koszulek polo, ludzkiego pośpiechu, pustego śmiechu, wojen moralnych,
polityków niemoralnych. Lubię znajomego kloszarda, który udaje wesołego barda. Wcielenia. Kiedyś byłem kamieniem, drzewem, psem, nawet kotem. Teraz jestem człowiekiem. Kim będę, gdy odejdę do astralnej krainy? Marzenie. Od wieków marzą o nieśmiertelności. Nawet nie potrafią się wznieść ku niebu, jak polny wróbel. Od wieków marzą prawda i kłamstwo, prawda żyje wewnętrznym światłem, jest wieczna, widzą ją nieliczni. Kłamstwo karmi się światłem prawdy, widzą je liczni. Gdy kłamstwo jest zachłanne, ginie w płomieniach prawdy. Wszyscy się spóźniają. Wszyscy się spóźniają. Wiosna, lato, pociągi, aktorzy na swoje przedstawienia. Spóźnia się też sprawiedliwość wymarzona oraz Maria szalona. Tylko śmierć jest punktualna.